Katame dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā? Tīṇi akusalamūlāni, lobho doso moho, tatretattassa kilesā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā. Katame dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā? Tadavā kusalākusalābyākatā dhammā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā. Katame dhammā asaṅkiliṭṭhā asaṅkilesikā? Apariyāpannā maggā ca maggaphalāni ca asaṅkhattā ca dhātu. Ime dhammā asaṅkiliṭṭhā asaṅkilesikā. Katame dhammā savitakkasavicārā? Savitakkasavicārā bhūmiyaṃ kāmāvacare rūpāvacare apariyāpanne vitakkavicāre ṭhapetvā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā savitakkasavicārā. Katame dhammā avitakkavicāramattā? Avitakkavicāramattā bhūmiyaṃ rūpāvacare apariyāpanne vicāraṃ ṭhapetvā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā avitakkavicāramattā. Katame dhammā avitakka avicārā? Avitakka avicārā bhūmiyaṃ kāmāvacare rūpāvacare arūpāvacare apariyāpanne vedanākkhandho viññāṇakkhandho sabbe ca rūpā asaṅkhattā ca dhātu. Ime dhammā avitakka avicārā. Katame dhammā pītisahagatā? Pīti bhūmiyaṃ kāmāvacare rūpāvacare apariyāpanne pītiṃ ṭhapetvā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā pītisahagatā. Katame dhammā sukhasahagatā? Sukha bhūmiyaṃ kāmāvacare rūpāvacare apariyāpanne sukhaṃ ṭhapetvā taṃsampayutto saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā sukhasahagatā. Katame dhammā upekkhāsahagatā? Upekkhā bhūmiyaṃ kāmāvacare rūpāvacare arūpāvacare apariyāpanne upekkhāṃ ṭhapetvā taṃsampayutto saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā upekkhāsahagatā. Katame dhammā dassanena pahātabbā? Tīṇi saṃyojanāni, sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāso. Tattha katamā sakkāyadiṭṭhi? Idaṃ asutavā puthujjano ariyānaṃ atthasāvi ariyadhammassa akovido ariyadhamme avinīto. Sappurisānaṃ aṭṭhasāvi, sappurisadhammassa ākovido, sappurisadhamme avinitto, rūpaṃ attano samanupassati, rūpavantaṃ vā attānaṃ, attani vā rūpaṃ, rūpasmiṃ vā attānaṃ, vedanā attano samanupassati, vedanāvantaṃ vā attānaṃ, attani vā vedanā, vedanāyā vā attānaṃ, saññā attano samanupassati, saññāvantaṃ vā attānaṃ, attani vā saññā, saññāyā vā attānaṃ, saṅkhāre attano samanupassati, saṅkhāravantaṃ vā attānaṃ, attani vā saṅkhāre, saṅkhāresu vā attānaṃ, viññāṇaṃ attano samanupassati, viññāṇavantaṃ vā attānaṃ, attani vā viññāṇaṃ, viññāṇasmiṃ vā attānaṃ, yā evarūpā diṭṭhi diṭṭhigataṃ diṭṭhigahanaṃ diṭṭhisanthāro diṭṭhivitukāyikaṃ diṭṭhivibbanditaṃ diṭṭhisaṃyojanaṃ gāho paṭiggaho abhiniveso parāmāso pubbako micchāpatho micchattaṃ diṭṭhāyatanaṃ vipariyāsagāho ayaṃ vuccati sakkāyadiṭṭhi. Tattha katamā vicikicchā? Sundarī kaṅkhati vicikicchati, dhamme kaṅkhati vicikicchati, saṅghe kaṅkhati vicikicchati, sikkhāya kaṅkhati vicikicchati, pubbante kaṅkhati vicikicchati, aparante kaṅkhati vicikicchati, pubbantāparante kaṅkhati vicikicchati. Idappaccayatā paṭiccasamuppannesu dhammesu kaṅkhati vicikicchati. Yā evarūpā kaṅkhā kaṅkhāyana kaṅkhāyetaṃ vimutti vicikicchā dvilakkhanaṃ dvilāpatto saṃsayo anekasaṅgaho āsabhanaṃ paṭisāvanaṃ apariyogāyana chambhitattaṃ cetanaṃ bandho vilingo ayaṃ vuccati vicikicchā. Tattha katamo sīlabbataparāmāso? Ito bahiddhā samaṇabrāhmaṇānaṃ sīlena sotthi, vatena sotthi, sīlabbatena sotthīti. Yā evarūpā diṭṭhi diṭṭhigataṃ diṭṭhigahanaṃ diṭṭhikanthāro diṭṭhivitukāyikaṃ diṭṭhivibbanditaṃ diṭṭhisaṃyojanaṃ gāho paṭiggaho abhiniveso parāmāso pubbako micchāpatho micchattaṃ diṭṭhāyatanaṃ vipariyāsagāho ayaṃ vuccati sīlabbataparāmāso. Imāni tīṇi saṃyojanāni taṭṭhikatā ca kilesā taṃsampayutto vedanākhandho viññāṇakhandho taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ ime dhammā dassanena pahātabbā. Katame dhammā bhāvanāya pahātabbā? Avaseso lobho doso moho taṭṭhikatā ca kilesā taṃsampayutto vedanākhandho viññāṇakhandho taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ ime dhammā Katame dhammā dassanena pāṭabbā hetukā tīṇi saṃyojanāni sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāso. Tattha katamā sakkāyadiṭṭhi? Ayaṃ vuccati sakkāyadiṭṭhi. Tattha katamā vicikicchā? Ayaṃ vuccati vicikicchā. Tattha katamo sīlabbataparāmāso? Ayaṃ vuccati sīlabbataparāmāso. Imāni tīṇi saṃyojanāni taṭṭhibhagā ca kilesā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime dhammā dassanena pahātabbā hetukā tīṇi saṃyojanāni sakkāyadiṭṭhi vicikicchā sīlabbataparāmāso. Ime dhammā dassanena pahātabbā. Sarikkhandho lobho doso moho. Ime dhammā dassanena pahātabbā hetukā sarikkhandhā ca kilesā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime dhammā dassanena pahātabbā hetukā. Katame dhammā bhāvanāya pahātabbā hetukā? Āvajjiso lobho doso moho. Ime dhammā bhāvanāya pahātabbā hetukā sarikkhandhā ca kilesā taṃsampayutto vedanākkhandho viññāṇakkhandho taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ. Ime dhammā bhāvanāya pahātabbā hetukā. Katame dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā? Te dhamme kapitvā avasesā kusalākusalābyākatā dhammā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā apariyāpannā vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho. Sabbañca rūpaṃ asaṅkhataṃ ca dhātu. Ime dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā. Katame dhammā ācayagāmino sāsavā kusalā akusalā dhammā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā vedanākkhandho viññāṇakkhandho. Ime dhammā ācayagāmino. Katame dhammā apacayagāmino? Cattāro maggā apariyāpannā. Ime dhammā apacayagāmino. Katame dhammā neva ācayagāmī na apacayagāmino? Kusalā akusalānaṃ dhammānaṃ vipākā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā apariyāpannā vedanākkhandho viññāṇakkhandho. Ime ca dhammā kiriyā neva kusalā nākusalā na ca kammavippākā. Sabbañca rūpaṃ asaṅkhataṃ ca dhātu. Ime dhammā neva ācayagāmī na apacayagāmino. Katame dhammā sekkhā? Cattāro maggā apariyāpannā iddhībhimaṇi ca tīṇi sāmāññabalāni. Ime dhammā sekkhā. Katame dhammā parittā, sabbe vā kāmāvacarā, kusalā akusalā abyākatā dhammā, rūpakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā parittā. Katame dhammā mahaggatā, rūpāvacarā arūpāvacarā, kusalā abyākatā dhammā, vedanakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā mahaggatā. Katame dhammā appamāṇā, anariyāpannā maggā ca maggaphalāni ca asekhatā ca dhātu, ime dhammā appamāṇā. Katame dhammā parittārammaṇā, paritte dhamme ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā parittārammaṇā. Katame dhammā mahaggatārammaṇā, mahaggate dhamme ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā mahaggatārammaṇā. Katame dhammā appamāṇārammaṇā, appamāṇe dhamme ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā appamāṇārammaṇā. Katame dhammā hīnā, tīṇi akusalamūlāni, lobho doso moho, taddhigatā ca kilesā, taṃsampayutto vedanakkhandho viññāṇakkhandho, taṃsamuṭṭhānaṃ kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ, ime dhammā hīnā. Katame dhammā majjhimā, tāsavā kusalā abyākatā dhammā, kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā, rūpakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā majjhimā. Katame dhammā paṇītā, apariyāpannā maggā ca maggaphalāni ca asekhantā ca dhātu, ime dhammā paṇītā. Katame dhammā micchattaniyatā, pañcakammanti anantarikāni, yā ca micchādiṭṭhi niyatā, ime dhammā micchattaniyatā. Katame dhammā sampattaniyatā, cattāro maggā apariyāpannā, ime dhammā sampattaniyatā. Katame dhammā aniyatā, te dhamme ṭhapetvā avasesā, kusalā akusalā abyākatā dhammā, kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā, apariyāpannā vedanakkhandho viññāṇakkhandho, sabbañca rūpaṃ asekhantā ca dhātu, ime dhammā aniyatā. Katame dhammā maggārammaṇā, ariyamaggaṃ ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā maggārammaṇā. Katame dhammā maggahetukā, ariyamaggasmiṃ khetta maggaṅgaṃ ṭhapetvā, taṃsampayutto vedanakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā maggahetukā. Ariyamaggasmiṃ khetta sammādiṭṭhi maggo ceva hetu ca, sammādiṭṭhiṃ ṭhapetvā taṃsampayutto vedanakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā saṅgahitaṃ, uppannaṃ uppannasena saṅgahitaṃ, rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ, ime dhammā uppannā. Katame dhammā anuppannā? Ye dhammā ajātā abhūtā asaṃsatā anibbattā anabhinibbattā apātubhūtā anuppannā asamuppannā anuṭṭhitā asamuṭṭhitā anuppannā anuppannasena saṅgahitā, rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ, ime dhammā anuppannā. Katame dhammā uppādino? Kusalākusalānaṃ dhammānaṃ avipākavipākānaṃ vipākā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā apariyāpannā vedanākhandho viññāṇakhandho. Yañca rūpaṃ kammassakatattā uppajjati, ime dhammā uppādino. Katame dhammā atītā? Ye dhammā atītāniruddhā vigatā vipariṇatā asaṅkatā appasangatā uppajjitvā vigatā atītā atītasaññena saṅgahitā, rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ, ime dhammā atītā. Katame dhammā anāgatā? Ye dhammā ajātā abhūtā asaṃsatā anibbattā anabhinibbattā apātubhūtā anuppannā asamuppannā anuṭṭhitā asamuṭṭhitā anāgatā anāgatasaññena saṅgahitā, rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ, ime dhammā anāgatā. Katame dhammā paccuppannā? Ye dhammā jātā bhūtā saṃsatā nibbattā abhinibbattā pātubhūtā uppannā samuppannā uṭṭhitā asamuṭṭhitā paccuppannā paccuppannasaññena saṅgahitā, rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ, ime dhammā paccuppannā. Katame dhammā atītārammaṇā? Atīte dhamme ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā atītārammaṇā. Katame dhammā anāgatārammaṇā? Anāgate dhamme ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā anāgatārammaṇā. Katame dhammā paccuppannārammaṇā? Paccuppanne dhamme ārabbha ye uppajjanti cittacetasikā dhammā, ime dhammā paccuppannārammaṇā. Katame dhammā ajjhattā? Ye dhammā diṭṭhaṃ diṭṭhaṃ dassanaṃ ajjhattaṃ paccattaṃ niyataṃ pāṭipuggalikā upādinnā rūpaṃ vedanā saññā saṅkhārā viññāṇaṃ, ime dhammā ajjhattā. Katame dhammā bahiddhā? Ye dhammā diṭṭhaṃ diṭṭhaṃ para iti seṭṭhahetatikā dhammā. Ime dhammā ajjhattārammaṇā. Katame dhammā bahiddhārammaṇā? Bahiddhā dhamme ārabbhā ye uppajjanti seṭṭhahetatikā dhammā. Ime dhammā bahiddhārammaṇā. Katame dhammā ajjhattabahiddhārammaṇā? Ajjhattabahiddhā dhamme ārabbhā ye uppajjanti seṭṭhahetatikā dhammā. Ime dhammā ajjhattabahiddhārammaṇā. Katame dhammā sannidassanasākatikā rūpāyatana? Ime dhammā sannidassanasākatikā. Katame dhammā anidassanasākatikā cakkhāyatana, sotāyatana, ghānāyatana, jivhāyatana, kāyāyatana, phassāyatana, gandhāyatana, rasāyatana, phoṭṭhabbāyatana. Ime dhammā anidassanasākatikā. Katame dhammā anidassanāppatīkā? Vedanākhandho, saññākhandho, saṅkhārakhandho, viññāṇakhandho. Yañca rūpaṃ anidassanāppatīkaṃ dhammāyatanapariyāpannaṃ ajjhattasadhātu. Ime dhammā anidassanāppatīkā. Ṭhikaṃ dukkhanikkhipaṃ hetukosakaṃ. Katame dhammā hetū? Tayo kusalā hetū, tayo akusalā hetū, tayo abyākatā hetū, dvā kāmāvacarā hetū, cha rūpāvacarā hetū, cha arūpāvacarā hetū, cha akiriyāpannā hetū. Tattha katame tayo kusalā hetū? Alobho, adoso, amoho. Tattha katamo alobho? Yo alobho alobhanaṃ alobhitathaṃ asārāmo asārisanaṃ asārisitathaṃ anāvijjaṃ alobho kusalamūlaṃ, ayaṃ vuccati alobho. Tattha katamo adoso? Yo adoso adosanaṃ adositathaṃ metti mettāyanaṃ mettāyitathaṃ anuddhaṃ anuddhāyanaṃ anuddhāyitathaṃ ittesitaṃ anukampā abyāpādo abyāpajjho adoso kusalamūlaṃ, ayaṃ vuccati adoso. Tattha katamo amoho? Dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, pubbanti ñāṇaṃ, aparanti ñāṇaṃ, pubbantāparanti ñāṇaṃ, idamiccheyataṃ paṭiccasamuppādesu dhammesu ñāṇaṃ, yā evarūpā paññā pajānatā vicayo pavicayo dhammavicayo sallakkhaṇaṃ upalakkhaṇaṃ paccuppalakkhaṇaṃ paṭiccaṃ kusalaṃ nibbuññaṃ vippaññā cintā upapātikā puribhedā pariṇāyikā vipassanā sampajaññā padodo paññā paññendriyaṃ paññābalaṃ paññāsadhaṃ paññāmālādo paññāāloko paññāobhāso paññāpajjoto paññāyatanaṃ amoho dhammavicayo sammādiṭṭhi ayaṃ vuccati amoho. Ime tayo kusalā hetu. Tattha katame tayo akusalā hetū? Lobho doso moho. Tattha katamo lobho? Yo rāgo sarāgo anunayo anurodho nandi nandirāgo cittassa sārago hissā musā vissosanaṃ khedo parikhedo siṅgo bhiṅgo hissā māyā saññikā tisaṇṇati saññini sālini saritā visaṭikā suttaṃ visaṭā āyuhīnī dutiyā paṇidhī khavaṇḍinī vaṇṇaṃ vaṇṇato sañcāro sineho āpekkhā paṭibandhu āsā āsīsaṇhā āsīsaṇhānaṃ saddassa gandhassa rasassa phoṭṭhabbassa lābhassa taṇhassa bhogyassa jīvitassa sabba passabbā abhisabbā sabbā sabbadhā sabbītittaṃ lolubhaṃ lolubhayatā lolubhayitattā muccittattā sādhukamyatā adhammarāgo vīsamalobho nikkhanti nikkhamanā paṭṭhānā bhiyānā sampādanā kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā rūpataṇhā arūpataṇhā nirodhataṇhā rūpataṇhā saddataṇhā gandhataṇhā rasataṇhā phoṭṭhabbataṇhā dhammataṇhā ogho yogo khandho upādānaṃ āvaraṇaṃ nīvaraṇaṃ sāraṇaṃ bandhanaṃ upakileso anusayo pariyosānaṃ laddhā viviccā dukkhamūlaṃ dukkhanidhānaṃ dukkhabbhāvo mārapāso māraparittaṃ māravijayo taṇhānādi taṇhajālaṃ taṇhakatulaṃ taṇhasamuddo avijjā lobho akusalamūlaṃ ayaṃ vuccati lobho. Tattha katamo doso? Anattā me asarīti āghāto jāyati. Anattā me saratīti āghāto jāyati. Anattā me sarissatīti āghāto jāyati. Piyassa me manāpassa anattaṃ asarī, anattaṃ sarati, anattaṃ sarissatīti āghāto jāyati. Apiyassa me amanāpassa attaṃ asarī, attaṃ sarati, attaṃ sarissatīti āghāto jāyati. Tathāneva mana āghāto jāyati. Yo evarūpo cittassa āghāto paṭighāto paṭighapaṭivirodho kopo pakopo sampakopo doso padoso sampadoso cittassa yāpati manopadoso kodho kucchaṇḍā kucchitattā doso ducchaṇḍā ducchitattā yāpati byāpicchaṇḍā byāpicchitattā virodho paṭivirodho santikkha asulopo anatthamanatā cittassa ayaṃ vuccati doso. Tattha katamo moho? Dukkhe añāṇaṃ, dukkhasamudaye añāṇaṃ, dukkhanirodhe añāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya añāṇaṃ, pubbake añāṇaṃ, parante añāṇaṃ, pubbantaparaṃ añāṇaṃ, iyamissiyatha Tattha katame teyo ajjhagatahetu kusalānaṃ vā dhammānaṃ vipākato giriyā byāgatesu vā dhammesu alobho adoso amoho. Ime teyo abyākatahetu. Tattha katame nava kāmāvacarahetu, teyo kusalahetu, teyo akusalahetu, teyo abyākatahetu. Ime nava kāmāvacarahetu. Tattha katame cha rūpāvacarahetu, teyo kusalahetu, teyo abyākatahetu. Ime cha rūpāvacarahetu. Tattha katame cha arūpāvacarahetu, teyo kusalahetu, teyo abyākatahetu. Ime cha arūpāvacarahetu. Tattha katame cha apariyāpannahetu, teyo kusalahetu, teyo abyākatahetu. Ime cha apariyāpannahetu. Tattha katame teyo kusalahetu, alobho adoso amoho. Tattha katamo alobho, yo alobho ālokanaṃ ālokitanaṃ asāyajanaṃ asāyajitaṃ anavijjaṃ, alobho kusalamūlaṃ, ayaṃ vuccati alobho. Tattha katamo adoso, yo adoso adosanaṃ adositaṃ abyāpādo abyāpajjho, adoso kusalamūlaṃ, ayaṃ vuccati adoso. Tattha katamo amoho, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, pubbante ñāṇaṃ, aparante ñāṇaṃ, pubbantaparante ñāṇaṃ, idampiccayataṃ paṭiccasamuppādesu dhammesu ñāṇaṃ, yānīva rūpaṃ paññaṃ pajānatā, vicayo pavicayo dhammavicayo, sallakkhaṇaṃ upalakkhaṇaṃ paccuppalakkhaṇaṃ, paṭiccaṃ kusalaṃ nepuññaṃ vippayuttaṃ upapālikā vuḍḍhī medhā parināyikā vipassanā sampajaññā patto paññā paññindriyaṃ paññābalaṃ paññāsatthā paññāpalādo paññāāloko paññāobhāso paññāpajjoto paññāyatanaṃ amoho dhammavicayo sammādiṭṭhi dhammavicayasambojjhaṅgo maggaṅgaṃ maggapariyāpannaṃ ayaṃ vuccati amoho. Ime teyo kusalahetu. Tattha katame teyo abyākatahetu, kusalānaṃ dhammānaṃ vipākato alobho adoso amoho. Ime teyo abyākatahetu. Ime cha apariyāpannahetu. Ime dhammā hetu. Katame dhammā hetu? Te dhamme dhammetvā avasesā kusalā akusalā abyākatā dhammā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā apariyāpannā vedanākhandho viññāṇakhandho. Sabbañca rūpaṃ asaṅkhattañca dhātu. Ime dhammā hetu. Katame dhammā sahetu? dukkhā, tehi dhammehi ye dhammā sahetukā vedanākhandho viññāṇakhandho, ime dhammā sahetukā. Katame dhammā ahetukā? Tehi dhammehi ye dhammā ahetukā vedanākhandho viññāṇakhandho saṃvijja rūpaṃ asaṅkhataṃ sadhātu, ime dhammā ahetukā. Katame dhammā hetusampayuttā? Tehi dhammehi ye dhammā sampayuttā vedanākhandho viññāṇakhandho, ime dhammā hetusampayuttā. Katame dhammā hetuvippayuttā? Tehi dhammehi ye dhammā vippayuttā vedanākhandho viññāṇakhandho saṃvijja rūpaṃ asaṅkhataṃ sadhātu, ime dhammā hetuvippayuttā. Katame dhammā hetusevā sahetukā ca? Lobho mohena hetusevā sahetuko ca, moho lobhena hetusevā sahetuko ca, doso mohena hetusevā sahetuko ca, moho dosena hetusevā sahetuko ca, alobho adoso amoho te aññamaññaṃ hetusevā sahetukā ca, ime dhammā hetusevā sahetukā ca. Katame dhammā sahetukasevā na ca ahetu? Tehi dhammehi ye dhammā sahetukā, te dhamme dhammetvā vedanākhandho viññāṇakhandho, ime dhammā sahetukasevā na ca ahetu. Katame dhammā hetusevā hetusampayuttā ca? Lobho mohena hetusevā hetusampayutto ca, moho lobhena hetusevā hetusampayutto ca, doso mohena hetusevā hetusampayutto ca, moho dosena hetusevā hetusampayutto ca, alobho adoso amoho te aññamaññaṃ hetusevā hetusampayuttā ca, ime dhammā hetusevā hetusampayuttā ca. Katame dhammā hetusampayuttasevā na ca ahetu? Tehi dhammehi ye dhammā sampayuttā, te dhamme dhammetvā vedanākhandho viññāṇakhandho, ime dhammā hetusampayuttasevā na ca ahetu. Katame dhammā nahetusahetukā? Tehi dhammehi ye dhammā nahetusahetukā vedanākhandho viññāṇakhandho, ime dhammā nahetusahetukā. Katame dhammā nahetu ahetukā? Tehi dhammehi ye dhammā nahetu ahetukā vedanākhandho viññāṇakhandho saṃvijja rūpaṃ asaṅkhataṃ sadhātu, ime dhammā nahetu ahetukā. Katame dhammā sapaccayā? Pañcakkhandhā, rūpakhandho, vedanākhandho, saññākhandho, saṅkhārakhandho, viññāṇakhandho, ime dhammā sapaccayā. Yasmiṃ dhammā apaccayā asaṅkhatatadhātu, ime dhammā apaccayā. Katame dhammā saṅkhātā? Ye vā te dhammā sapaccayā, te vā dhammā asaṅkhātā. Katame dhammā asaṅkhātā? Yo eva so dhammo apaccayo, so eva so dhammo asaṅkhāto. Katame dhammā sanidassanā? Rūpāyatanaṃ, ime dhammā sanidassanā. Katame dhammā anidassanā? Cakkhāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, vedanākhandho, viññāṇakhandho, yañca rūpaṃ anidassanaṃ appaṭighaṃ, dhammāyatanapariyāpannaṃ asaṅkhatañca dhātu, ime dhammā anidassanā. Katame dhammā sappaṭighā? Cakkhāyatanaṃ, phoṭṭhabbāyatanaṃ, ime dhammā sappaṭighā. Katame dhammā appaṭighā? Vedanākhandho, viññāṇakhandho, yañca rūpaṃ anidassanaṃ appaṭighaṃ, dhammāyatanapariyāpannaṃ asaṅkhatañca dhātu, ime dhammā appaṭighā. Katame dhammā rūpino? Cattāro ca mahābhūtā catuṇṇañca mahābhūtānaṃ upādāya rūpaṃ, ime dhammā rūpino. Katame dhammā arūpino? Vedanākhandho, viññāṇakhandho, asaṅkhatañca dhātu, ime dhammā arūpino. Katame dhammā lokiyā? Sāsavā kusalākusalā byākatā dhammā, kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā, rūpakhandho, viññāṇakhandho, ime dhammā lokiyā. Katame dhammā lokuttarā? Apariyāpannā maggā ca maggaphalāni ca asaṅkhātā ca dhātu, ime dhammā lokuttarā. Katame dhammā kenaci viññeyyā, kenaci na viññeyyā? Ye te dhammā cakkhuviññeyyā, na te dhammā sotaviññeyyā. Ye vā pana te dhammā sotaviññeyyā, na te dhammā cakkhuviññeyyā. Ye te dhammā cakkhuviññeyyā, na te dhammā ghānaviññeyyā. Ye vā pana te dhammā ghānaviññeyyā, na te dhammā cakkhuviññeyyā. Ye te dhammā cakkhuviññeyyā, na te dhammā jivhāviññeyyā. Ye vā pana te dhammā jivhāviññeyyā, na te dhammā cakkhuviññeyyā. Ye te dhammā cakkhuviññeyyā, saccaṃ. Tattha me dhammā āsavā, cattāro āsavā, kāmāsavo, bhavāsavo, diṭṭhāsavo, avijjāsavo. Tattha katamo kāmāsavo, yo kāmesu kāmicchando, kāmarāgo, kāmanandi, kāmataṇhā, kāmavinīho, kāmapariḷāho, kāmamucca, kāme so sthānaṃ, ayaṃ vuccati kāmāsavo. Tattha katamo bhavāsavo, yo bhavesu bhavacchando, bhavarogo, bhavanandi, bhavataṇhā, bhavavinīho, bhavapariḷāho, bhavamucca, bhave so sthānaṃ, ayaṃ vuccati bhavāsavo. Tattha katamo diṭṭhāsavo, lokoti vā, ajātato lokoti vā, antavā lokoti vā, anantavā lokoti vā, taṃ jīvaṃ taṃ sarīranti vā, iyaṃ jīvaṃ iyaṃ sarīranti vā, hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, hoti ca na hoti ca tathāgato paraṃ maraṇāti vā, neva hoti na na hoti tathāgato paraṃ maraṇāti vā, yaṃ evarūpaṃ iti itigataṃ itigaṇhataṃ itigaṇhato iti viduggāhitaṃ iti vibandhitaṃ iti saṃyojanaṃ, gaho paṭiggaho abhiniveso parāmaso dummaggo micchāpatto micchattan tiṭṭhañcaraṇaṃ vipaññāsaggaho ayaṃ vuccati diṭṭhāsavo. Sabbāpi micchādiṭṭhi diṭṭhāsavo. Tattha katamo avijjāsavo, dukkhe ñāṇaṃ, dukkhasamudaye ñāṇaṃ, dukkhanirodhe ñāṇaṃ, dukkhanirodhagāminiyā paṭipadāya ñāṇaṃ, pubbante ñāṇaṃ, aparante ñāṇaṃ, pubbantāparante ñāṇaṃ, idamiccheyyathā paṭiccasamuppādesu dhammesu ñāṇaṃ, yaṃ evarūpaṃ ñāṇaṃ adassanaṃ anabhisameyyo ananubodho asambodho appaṭivedho asaṃgahana apariyogahana asammabhigana apaccavekkhaṇa apaccakammaṃ dummicchaṃ pālayaṃ asampajāñaṃ moho pamoho sammoho avijjā avijjogo avijjāyogo avijjānusayo avijjāpariyokānaṃ avijjāliṅgī moho akusalamūlaṃ ayaṃ vuccati avijjāsavo. Ime dhammā āsavā. Katame dhammā no āsavā? Ye dhamme dhamme tavā avasesā kusalākusalaṃ byākatā dhammā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā apariyāpannā vedanākkhandho viññāṇakkhandho saviñca rūpaṃ asaṅkhataṃ ca dhātu. Ime dhammā no āsavā. Katame dhammā sāsavā? Kusalākusalā byākatā dhammā kāmāvacarā rūpāvacarā arūpāvacarā rūpakkhandho Katame dhammā āsavasampayuttā? Tehi dhammehi ye dhammā sampayuttā vedanakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā āsavasampayuttā. Katame dhammā āsavavippayuttā? Tehi dhammehi ye dhammā vippayuttā vedanakkhandho viññāṇakkhandho, saṅghañca rūpaṃ asekhatañca dhātu, ime dhammā āsavavippayuttā. Katame dhammā āsavā ceva sāsavā ca? Te yeva āsavā āsavā ceva sāsavā ca. Katame dhammā sāsavā ceva no ca āsavā? Tehi dhammehi ye dhammā sāsavā, te dhamme ṭhapetvā pavasetha sāsavā. Kusalā akusalā byākatā dhammā, kāmāvacarā arūpāvacarā arūpāvacarā, rūpakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā sāsavā ceva no ca āsavā. Katame dhammā āsavā ceva āsavasampayuttā ca? Kāmāsavo avijjāsavena āsavo ceva āsavasampayutto ca, avijjāsavo kāmāsavena āsavo ceva āsavasampayutto ca, bhavāsavo avijjāsavena āsavo ceva āsavasampayutto ca, avijjāsavo bhavāsavena āsavo ceva āsavasampayutto ca, vijjāsavo avijjāsavena āsavo ceva āsavasampayutto ca, avijjāsavo diṭṭhāsavena āsavo ceva āsavasampayutto ca, ime dhammā āsavā ceva āsavasampayuttā ca. Katame dhammā āsavasampayuttā ceva no ca āsavā? Tehi dhammehi ye dhammā sampayuttā, te dhamme ṭhapetvā vedanakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā āsavasampayuttā ceva no ca āsavā. Katame dhammā āsavavippayuttā sāsavā? Tehi dhammehi ye dhammā vippayuttā sāsavā, kusalā akusalā byākatā dhammā, kāmāvacarā arūpāvacarā arūpāvacarā, rūpakkhandho viññāṇakkhandho, ime dhammā āsavavippayuttā sāsavā. Katame dhammā āsavavippayuttā anāsavā? Appariyāpannā maggā ca maggaphalāni ca, asekhatā ca dhātu, ime dhammā āsavavippayuttā anāsavā. Nikkhipikkhandhe paṭhamavāro. Sādhu, sādhu, sādhu. အမျှဝေကြပါမယ်ဗျာ။ ဤသို့ပြုရာ မြတ်ဘုန်းများကို ဤသမြင့်ခေါင် မြင့်မိုရ်တောင်ဟု မဂပြုသာ ကျေးဇူးအရှင် မွေးမိခင်နှင့် ဖခင်တို့အား ရကြပါစေ အမျှဝေ၏ မသွေနိစ္စ ဤကာယကို စောင့်ထားပေးတတ် ကိုယ်စောင့်နတ်လည်း မလတ်စေရ ဘေးဝေငါ၏ မိတ်ဆွေများ ဆရာသမား သာဓုလည်း သက်သေအမှုတည်စေသော။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အားလုံး ကြားကြသမျှ အမျှ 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 ယူ